Mi a manda diferente pregunta pa tantu Minister Cooper, ku ta enkargá ku BTP, manera mi a kaba di indiká, i tambe Minister Sencho ku tin e parti di Curoil. Preguntanan ku mi a hasi na e dos ministernan ta, ku e ministernan por splika Parlamento ku ta bèrdat BTP no ta un base hurídiko pa por hasi e kòntròlnan ni tampoko duna sanshon si ta nesesario na e doñonan di pòmp? E di dos pregunta ta ku minister ta konsiente ku si no ta un base hurídiko pa kontrolá i duna sanshon ku konsumidónan tin ku karga e konsekuensia di daño i perwisio na nan vehíkulo? Tambe e di tres punto ta minister por splika parlamento unda e proyekto di lei di energia ku ta duna outoridat pa hasi BTP e reguladó ta pegá? E di kuater pregunta, minister por splika parlamento ki dia e proyekto di lei aki ta yega parlamento, dus esun ku ta pegá den man di gobièrnu? I e voorlaatste pregunta ta, minister por splika parlamento ku den e proyekto di lei ku mester yega parlamento e richtlijn nobo tambe ta pone den dje? Dikon e pregunta aki? Mirando ku gerensia di Curoil lo mester a duna un remarke durante di e programa kaminda e ta bisa ku nan ta usa e richtlijnnan outdated. Dus e richtlijnnan di 2011 ta e en prinsipio mester kambia pa por fikashonnan pa loke ta trata e gasoil òf e gasolin mihó bisa. Dus tambe mi ke sa ku den e proyekto di lei nobo ku ta pega for di aña 2019 e richtlijnnan nobo ta hinká den esaki. Si no ta awa nos ta ku iba na man. Anto e lastu pregunta ta, ta ken al final ta karga responsabilidat pa kalidat di komestibel ku ta bende pueblo di Kòrsou? Curoil, BTP òf gobièrnu? Esaki ta e preguntanan sigur kardinal ku mi a hasi na e dos ministernan. Anto ya mi ta keda di espera pa por wak kiko ta bay bira e kontestanan, pa wak ki ta bay bira e siguiente stap pa loke ta trata e parti aki, pasobra atrobe no ta prome bia e asuntu di gasolin aki ta bini ta bini dilanti. Ta años nos tin ke tu bai pega ku e asuntu di gasolin aki ku ta ku ta dañino sigur pa nos vehíkulo. Anto awor aki mi ta kere yega tempu pa trese aklarashon riba henter e situashon aki mirando e dos deklarashonnan ku e dos instansianan aki a hasi. Si bo mira práktikamente nan ta bisa bo ku esaki ta pega den man di gobièrnu. Anto ta p'esei mi a dirigí e preguntanan na gobièrnu pa wak ki dia òf kon tur kos ta awor aki anto ki dia ta kuminsá aselerá e proyekto anto foral e lei ku tin pegá awor aki pa loke ta trata e richtlijn di aña 2001 pa parlamento por atendé esaki anto si ta nesesario hasi kambio aki pa pasa e lei aki pa mas pronto ku ta posibel komunidat por risibí un kalidat di kombustibel muchu mas mihó pa nan vehíkulo.